Kini kan urang lah mulai banyak tahu KOHA jo Dajup. Banyak nan batanyo ka ambo, sia namo asli Dajup tu, di ma Dajup tu tingga. Kini Dajup tarangan lah satarang-tarangnyo. Namo ambo Jupri Mulyadi, kalau namo panggilan di kampuang, biaso iyo si Dajup tu. Jadi Jupri Mulyadi namo asli Dajup? Iyo. Kini Dajup di ma tingga? Di Kamakola. Kamakola ko di ma ko? Di Kamakola. Iyo, Kamakola, Kamakola ko banyak, Kamakola di ma, Kamakola di 05, Kamakola di 17, Kamakola ma. Iyo, Kamakola pakai turi ya. Ayo, sembarang Dajup lah lai. Pandai-pandai Dajup lah lai. Kini, batanyo, lanjut, buliah lanjuik batanyo ko? Alai. Lah punyo cewek Dajup? Manga lo urusan den nan tanyo, uruih urusan ang surang. Iyo, den pai kamari kan untuak batanyo-tanyo, tu den tanyo kasadolahnyo. Indak baitu urusan tanyo doh. Eh, baa lo, angko dek laku angko doh. Manga lo gara itu, gai? Apa ne, den sakik ati, carang, cak, carang. Pailah, pailah, pailah. Ayo, kagak nak manantu jo. Bako baliak ang liak, paralu jo den kan? Jan kare-kare nah Dajup, wak datang kamari elok-elok Dajup. Dek urang banyak batanyo tu makonyo wak baliak kamari lai Dajup. Kini urang banyak batanyo, ayo di Kamakola umah Dajup tu, di ma Kamakolanyo tu? Kamakola nye? Iyo, di ma Kamakolanyo tu, cek den. Kamakola juo. Ya Allah, Kamakola aja kecek baru. Kamakola aja. Den panga lah wak ang ko, den panga lah wak ang lai ko. Kini den batanyo elok-elok lo ka ang lai. Kini ang tadi den dapek informasi. Kecek urang wak ang anak Nimar Ngalai Puak Kuah. Ai lai batua tu? Indak. Bako indak? Kecek urang tu tu. Serius lah, tadi kecek urang tu tu pas di chatting wak ang manyabuik wak ang anak Nimar Ngalai Puak Kuah, cang. Indak, ijo goreng. Hai, galeh godang lo lai. Tadi dek Ngalai Puak Kuah, cang tu galeh godang lo lai. Lah tuka galeh nak. Baa lo induak-induak waang. Tu ndak tantu lo ang apo galeh-galeh doang lah mangecek tadi Ngalai Puak Kuah tu galeh godang lo lai. Salah buek mungkin tadi tu. Salah buek baa waang ko bilang. Assalamualaikum, Nimar. Waalaikumsalam. Apo kaba tu, Yuang? Ajo Nimar awak mangecek ka? Iyo. Nimar induaknyo si Jup? Alhamdulillah, lah puta-puta kian kamari mancari rumah Nimar, batanyo ka si Jup, batambah tele, batambah paniang. Batanyo di ma umah waang, lah Kamakola, Kamakola, cek itunyo jawek sakik kapalo ade Nimar. Kini Nimar lai sehat ko? Alhamdulillah, takah iko modelnyo Yuang ah. Anyo model ko berita mah Nimar, awak nio batanyo-tanyo ka Nimar, lai buliah ko? Buliah. Kok kamera-kamera baa ko nampak wajah cetan bana mah ko ah. Ondeh lah gaek, asok ka rancak lo gaek. Namo, indak, eh? Ndeh, namonyo diwawancara tu direkam nanyo, nak. Iyo, li piti masuak ko. Ondeh lah, lah samo jo anak jo induak piti masuak nanyo tanyo. Iyo, kok ado piti masuak amuah den tanyo-tanyo urang nyo. Ndeh lah, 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 lah. Ndak jadi den batanyo ka Nimar. Ndak jadi, pai asak ang kini. Iyo, batambah sakik ati den batanyo ka induaknyo ka anak. Rumeh. La ilaha illallah. Cie, cie, cie. Apo urang ko? Iyolah jadi artis Dajup kini, lah di-repost sajo Talapau, lah di-repost sajo Minang Live, lah di-repost sajo Berita Minang. Cie, cie, manjo kambang iduang atau. Amah iduang kambang, eh. Aduh. Mah, kambang iduang atau. Mata kini celo, mata kini celo, mata kini celo, mata kini celo. Mata kini celo, mai dong kambang ka celo lah kamari ya. Iya, onde, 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 sok karancak gaya waang, onde, onde manjajok, onde, onde. Aduh. Iye, cie lah jadi artis, jadi bisuak kalau lah masuak iklan mangkang lo gayang ndak dah, Jo? Ndak. Gimana? Yo. Janji. Manjo lah gaya lang saketek lah. Senyum pasang senyum mindang, cek buliah nampak dek fan-fan ang. Iya, pasang, caliak lah senyum mindang. Iya, buliah nampak. Caliak lah ka kamera ko, ha. Onde nampak. Onde manjo gayang, manjajokan gayang karo. Aduh. Aduh. Dek a, Tek Mar. Sia tu? Awak, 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 kutai, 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 yang marekam Tek Mar patang. Oh, ang lo baliak? Dek a, Tek Mar ko? Ku arah mati dah lah kambol yang ah. Anda baa tu doh, Tek Mar, Tek Mar dek alah tuo tu mah, urang-urang satuo Tek Mar ko bantuaknyo ko lah baa dapek panyakik, urang ka mati bisuak Tek Mar bantuaknyo ko mah. Ado yang kecek mati. Tuan ah. La ilaha illallah, parabo sakali urang batanyo, bagarahnyo, langsung parabo sakali. Mati. Tek Mar, Tek Mar, Tek Mar. Aduh. Oi, awak dapek kaba Dajup patang jalan-jalan ka Transmart nonton bioskop. Nan baru tu? Iyo, ndak diajak Tek Mar doh. Ndak ado diajak doh. Iyo, anak batu ladonyo tu mah, Tek Mar. Aden induak e kuana manyusuan e ringenek. Ndak ado diajak doh. Tak kalera pajamo. Sumpah paja jadi batu. Siang manjalang malam, Dajup. Siang. Lai sehat Dajup kini ko? Lai. Baa Dajup kini perkembangan Dajup dalam dunia perartisan Indonesia ko? Alai makin maju. Itu bantuak e. Itu bantuak baa ko? Iyo, alun lah doh. Lah, urang kampuang lah tahu-nyo Dajup jadi artis. Alah. Baa kalau duduak di lapau tu lah agak tinggi iduang Dajup tu. Indak lah doh. Indak lah doh. Atu kaba cewek Dajup baa caritonyo? Minta balikan e. Minta balikan? Iyo. Baa kok sampai minta balikan? Patang Dajup diputuih-putuihnyo, nyo hino-hino Dajup dikecek ni, Dajup bantuak garundang e, nyo sabuik e, Dajup bantuak malaikat tampai e, cek. Baa caritonyo tu? Wah, takenal tu mua jo wak liak. Oh, jadi kalau lah jadi artis, Dajup minta baliaknyo, cek. Rumeh muncuangnyo tu, rumeh, rumeh, rumeh. Ah, patang ko kau cacek-cacek. Aku kuah dah besek-esek tu. Tapi rumeh kuah lu panjang ni doh. La ilaha illallah, wang yo polos, wang lugu, wang lukang, ko lupa. Dajup Pilalai ya? Iyo. Biaso mandi batang aia, kini mandi kolam renang. Lai sanang ati Dajup? Lai. Jo sia Dajup pai kamari? Jo Kutai. Elo jo Kutai macam Dajup kamari tu? Iyo. Ah, kini bingung ah. Kini wak mancaliak ko ha. Baa kok pakai baju kemeja Dajup pai ka kolam renang? Baju ancak ko cieknyo. Jadi kalau ancak baju ang tu bawa je baju ancak ka kolam renang. Iyo. Dajup. Ado kini mangecek elok-elok ka waang ko Dajup ah. Kalau ka kolam renang tu awak pakai baju renang atau ndak pakai baju kaos, atau ndak pakai boxer. Batang aia kampuang ado pakai baju-baju dekah tu doh. Ah, jadi yang samo batang aia tu kolam renang. Kati den ado nan ka mandi, manga awak nebo ado ka barenang. Iyo. Baa waang ko emosi lo waang. Awak nebo ado nan ka mandi, Mak. Ayo sembarang deh waang lah kini leh. Batang aia di ma bisa mandi ko? Ka Makola. Ah, ka Makola ajo jawek yang baru. Rumah den tanyo ka Makola, batang aia den tanyo ka Makola, sadolah ka Makola dang. Iyo, Mak, dakek batang aia. Ah, mati lah, mati sembarang dang, leh, bakati dang, leh, sakik kapalo den, jawek yang cah ka Makola, jawek yang cah ka Makola, jawek yang cah ka Makola. Ah, salamat siang, Tek Mar, basobok baliak ah. Siang yuang waang lo liak e. Ah, Tek Mar ko bia tio mancaliaknyo gagah taruih, cantik taruih. Indak e. Baju cetar membahana. Pakaian nak den jadi artis tu ancak lo induak e. Iyo, Dajup tu lah dapek-dapek kaba lah tahu urang se-Indonesia denyo, Tek Mar. Atu baa jadi kini ko Tek Mar ha? Ah, Tek Mar tetap je manggaleh goreng tu walaupun anak jadi artis. Tu iyo nyo wak lah lamo itu galeh wak. Oh, lai laku jo goreng lai. Alhamdulillah lai, Bang. Samakin laku sajak si Ijup jadi artis mah. Ah, iyo itu nan dikaja. Ko baju ko di ma Dajup, Tek Mar bali ko, Dajup mambalian ko ndak? Eh, inyo baliannyo Cipilik. Cipilik, weh. Iyo. Alah, model tu banyak dapek pitih, ndak diagiahnyo Tek Mar doh. Sibu ndak diagiah doh. Ayo, nai, anak ndak bautak paja tu mah, Tek Mar. Paja kalera tu mah. Yo, dari ketek Tek Mar masih basalemo-salemonyo dulu ni, dari Tek Mar kamehan, ya, sampai Tek Mar cucuik ke salemo nak? Iyo. Iyo, aja Tek Mar salemo ya. Bajunyo. Dajup, Dajup, Dajup. Apo tu? Ka pai ka ma Dajup ko rapi nah? Ka pai sekolah, mak masuak nah sekolah. Di ma Dajup sekolah? Sekolah pelayaran. Ah, capek, capek, lihat dia nang kecil. Ado sekolah pelayaran di Pariaman ko, Dajup. Ado nan baru tu mah. Yang ma ko ah? Ado yang baru tu di nan nak. Oh, yang di Ujuang Batuang yang diacak dikalua di iklan tu. Iyo. BP2KP, kalau ndak ado salah, di Ujuang Batuang tu sekolah pelayaran jo perhotelan iyo. Iyo tu nak. Iyo, ancak sekolah ya, cam bayia nang sekolah. Amak. Jadi banyak pitih dah mangado mah dia mak ang tu. Yo, utang ke, cek? Buliah utang ke bara kalian suah? Tigo kali. Woi, mantap lah, dah masuak kamanakan bisuak pai ka sinan tu, ta. Akhirnyo dia batanyo serius ka waang. Waang jo SD tingga tigo kali, SMP se tingga ampek kali, SMA jo pindah-pindah sekolah. Elok lah muncuang ado nan sabuik tingga, api nan kinto asa ka malambai je muncuang ang rumah. Iyo. Jaket endorse Dajup ya? Iyo. Kalau lah jadi artis tu lah banyak iklan masuak nak. Pitih Dajup tu lah banyak lo. Lah lipek-lipek di rekening nak. Ayo, ayo. Ayo Dajup ka pai ka Malaysia. Iyo. Tanggal bara tu? Tanggal 28. Tanggal 28. Lah pandai bahasa Inggris tu? Alun. Ah, amu baraja bahasa Inggris? Ai. Ado kutai aja ni. Ndeh. Bahasa Inggrisnya iya apa? Yes. Apa? Yes. Yes. Bahasa Inggrisnya tidak apa? No. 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 Bahasa Inggrisnya terima kasih? Tangkayu. Tangkayu ah, kecek angko. Tangkayu. Thanks. Thank. You. You. Thank you. Tangkayu. Tangkayu jo kecek ang baru. Thank you. Tangkayu. Thank you. Thank you. Ah, lah hebat bahasa Inggris tu. Don't touch me. How are you? Awak nan katuju. How are you, Dajup? I'm fine to thank you, and you? Fine. Ngemeng-ngemeng. Oh, you very well, very well, fine. That's right. Good idea. I like you style. You like me. I love you. Muah, muah, muah. Alah, pandai bahasa Inggris kini ya? Senek. Macam aja nang ko. Ajo kutai. Elok ajo kutai ka waang tu. Ah, kini bahasa Inggrisnya terima kasih. Tangkayu. Tangkayu jo kecek baru. Bahasa Inggrisnya terima kasih. Tangkayu. Thank you. Tangkayu, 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 tangkayu. Dek a kau, Piak? Awak disakiti seorang pria. Sia nan manyakik angkau? Dajup. Dajup mako? Dajup tu mah. Dajup kang Makola? Iyo. Oh, jadi kau nan Mariana ko? Iyo. Baa kau manangih kau? Iyo, awak sasabuik eh, awak mutuian inyo. Yo, den dapek laporan itu keceknyo kau mamutiahan si Dajup tu keceknyo kau ino-ino nyo, kau sabuiknyo garundang, kau sabuiknyo baun kapindiang keceknyo. Aduh. Jadi baa carito nan sabananyo nyo? Inyo mutiahan wak. Jadi inyo nan mamutiahan kau, jadi kalau lah terkenalnyo kau nan diputiahannyo, jadi baa caritonyo ko, ya Allah, harus dikuak kau ko, harus dibaok kau ka infotainment ko. Demo kau dibaok ka infotainment kau. Ade. Ah, kau we mangadu, mangadu kau ka Komnas Perlindungan Perempuan, dia tahu kau Komnas Perlindungan Perempuan. Baik. Di ma kau? Entah. Entah lah kecek kau, kecek kau tahu tadi tu. Lah samo aja kau cewek, kau samo aja kau paniang dari cewek kau.